Shvngbe kaq svng pà mvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshvr wa we kà go vdòng taq nø Saint Polo Miki nvng ang lv́mboq rìò angni wa we lvpat mvshvr svng tá lúnshìlv́m í longe. Japan móngdàn ò nv̀mlat shànshér vsvng tiq gø í we Saint Polo Miki nø 1564 nøng taq gvl yà ngà. Ang cv̀m lvpat taq Jisu shvrúngshú mvdò svng gòng yà ngì nø gvray mòngkà svng dvshvng we bv̀nlì taq dvzaqshì yà ngì. Wedvgvp Japan móngdàn taq nø vzv̀ng lap 50 nǿng kèní kv́m vsvng rvcv́ng cèrì vl ráì we tiq móngdàn í we taq kv́m vsvng rì 20 cèn rvzē vl bǿì we gø íe. AD 1588 nøng tuq ráì kvt we móng ò gv̀mzø̀ koqkv́m pè nø ang vdè tiq gǿ wa we móng ò noqlv́m vpǿ we koqkv́m pè í we svng vrì ngò nø vchuq shvlá dvhø̀ móng vsvng rì shvngbe ang mèpvng cv̀nlv́m dvká mòe. Wekvt gvray dvbùshv̀ng mòngkà dvshvng we bv̀nlì rì vsvng rì shvngbe nø welòng shv̀ngkà rvt vdèdè móng svng vtvngá mì we ínìgø Saint Polo Miki nvng angò lv́mboq rì nø we móng taq ni mvyø̀ ni v́l dv̀ng wae. AD 1597 nøng taq nø Saint Polo Miki nvng angò lv́mboq rì 25 gø svng cèrìí yv̀ng bǿà nø tvpkéò we vhø̄m yà ngà. Weyv́ng kèní Nasaki myuq kaq angmaq svng shvlaq nà we tvrà yv̀nggù ngø angmaqò vnà rì tuq nàò we nvng shvnip shvnar we vhø̄m yà ngà. Angmaq svng wurgáng mvdv̀mø dvchu ngò nø naqtúrì taq gø shv̀mhǿng rì dvgwéò we vhø̄m yà ngà. Wedø Saint Polo Miki nvng ang lv́mboq rì nø wurgáng mvdv̀m taqkèní angmaqò kv́mnøt svng shvkse wáshì nø gvray dvgùng shvri ngò sórí kàngpè nà wur svng vshuq pè ngà lvpat svng vpshø̀nge wa nø vtà nòe wae. Saint Polo Miki í angmaq mvdò svng wurgáng mvdv̀mø dvcaqò we nvng shvnip shvnar we vsvng rì shvngbe kaq svng vtà nò we taq namaq shvngbeò mvrà svng vroqàìe. Namaq shvngbe nøt nà wv́ngshìnøng nø tiqløp èkv́mshìnøng wedá ngí namaq gvray angcè rì wáshìlv́m namaq svng ngà røtshø̀nge wa nø vtà nòe. Wekà rvt cèrì nø vtvng kèní shv̀mná vsor nø wekvt chàng angmaq svng vgo tuq nò nø shvt yà ngà. Wervt nø angmaq svng AD 1862 nøng taq shànshér vsvng rì wa nø mvcvt yà ngà we íe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.